Үтүө күнүнэн мин Сунтаар улууһуттан кэлэн бу десаҥҥа сылдьабын, культурнай десаҥҥа. Манна Күндү нэһилиэгэр кулууп дириэктэринэн үлэлиибин бэйэм. Онтон бу манна сылдьыһарбыттан элбэҕи билиэм диэммин бу илин эҥээргэ кэлэн Кулууптары кэрийдибит, улуустары кэрийдибит, бэйэбэр онтон иһин наадалааҕы буллум дии саныыбын. Манна сылдьан киһи сайдарыгар, инникигэ атын көрүүлэнэригэр уонна элбэх идеяны хомуйарыгар маннык сырыылар наадалар. Онон бэйэм кулуубум туһунан кэпсиир буоллахха, нэһилиэнньэм туох 700 тахса Киһилээх нэһилиэгин кулууптаахпыт, кулууппар аҕыс үлэһиттээхпин. Сүрүн үлэбит диэн онтон туох бу оҕону иитии диэн биһиэнэ нэһилиэгинэн бүтүн концепция ыламмыт 92 сыллаахтан туох нэһилиэгинэн бүттүүн оҕону иитии диэн программанан үлэлиибит. Онно биһиги кулууппут сүрүн хайысха буолар. Ол курдук билигин үлэм диэн бу бэйэм үлэм диэн туох уол оҕону иитиигэ уонна аҕа статуһун эр дьону мунньууга диэн араас проектар бааллар. Холобур мин бэйэм аҕыс проегы иилээн-саҕалаан үлэлэтээрибин таҥан бу айан диэн проегынан сүрүннээн үлэлии сылдьабын. Манна барытыгар уол оҕо, эр киһи кыттыыны ылар мин үлэбэр, бу проектарбар. Холобур, бу иннинэ бу илин эҥээр Чурапчы улууһун Иннокентий Барашковы кытта Хаар айан диэн проегынан сүүрбэччэ сыл бииргэ үлэлээбиппит. Ол түмүгэр бу Саха сирин үрдүнэн улуустарга үлүгэрдээх элбэх эр киһи мустан бэйэлэрэ туспа туох буоланнар түмсүү буоланнар үлэ бөҕөтө бара турар. Улуус аайы автокулууптар бааллар. Билэрбинэн манна Тааттаҕа ити бадараан суоҕун ыытар уолаттар Таатта кулууп диэннээхпит биһиги. Онно кэлэн эмиэ ыалдьыт быһыытынан бу тэрээһини көрөн, истэн, бииргэ сылдьыһан барааччыбыт. Оннонтон туох диэн бүгүн киэһэҥҥи тэрээһиҥҥэ биһиги Сунтаар улууһуттан кэлэммит бэйэбит айар талааннаахтарбыт уонна бу дириэктэрдэрбит, кулууппут үлэһиттэрэ эһиэхэ Таатта улууһун олохтоохторугар кэнсиэр бэлэхтиэхпит. Онно кэлэн бары көрүүгүтүгэр ыҥырабыт.